Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәиим реилатәара амш хәаԥштәаҿы зҵаарак ықәгылан, уи ҳтәыла азинхьчаратә усбарҭақәа русуразы Жәлар рпатриоттә еидгыла апарламент ахь иҟанаҵаз ааԥхьара шьаҭас иаиуит. Ҵарамза 22 рзы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент азы аспикер ихьӡала иаашьҭын Аԥсны Жәлар рпатриоттә еидгылара иҟанаҵаз ааԥхьара. Уи рнапы аҵарҩит иалахәу ахеидкылақәа реиҳабацәа зегьы. Урҭ иахьатәи Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа русушьа азакәан еилагарақәа ацуп, азакәанхьчаратә система даара ишәарҭоу акризистә аамҭа иҭагылоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Убри аҟынтә, хымԥада, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент изаамҭанытәым аилатәараҿы азинхьчаратә еиҿкаарақәа русура анализ рызурхароуп, иахәҭоу алкаақәагьы ҟаҵахароуп ҳәа рыҩуеит ааԥхьара авторцәа. Ари ааԥхьара адепутатцәа зегьы ирызшан, адырҩаҽны 22 адепутатцәа аспикер ихьӡала ашәҟәы рҩит, Аԥсны Жәлар рпатриоттә еидгылара ааԥхьараҿы иқәыргылоу азҵаарақәа рылацәажәаразы ноиабр 24 аҽны имҩаԥгазарц Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭаным асессиатә еилатәара. Азакәан излаҳәо ала, гәыԥҩык адепутатцәа рыдҵа апарламент ахадара ацгылароуп. Убри аҟынтә азинхьчаратә усҳәарҭақәа рхадацәеи ааԥхьара авторцәеи алархәны иахьатәи изаамҭанытәым асессиа аилатәара еиҿкаауп. Аԥсны Жәлар рпатриоттә еидгыла апарламент ахь иҟанаҵаз ааԥхьара атекст даԥхьеит Лаша Шамба, уи аҿы агәынамӡара рызцәырызго ахҭысқәа ирзааҭгылоуп. Народно-патриотический союз Абхазии выражает крайнюю озабоченность в связи с формированием в Республике Абхазия острого устойчивого системного кризиса правоохранительной системы. Политические партии и общественные организации неоднократно в своих заявлениях обращали внимание руководства страны на необходимость немедленного реагирования на факты грубого нарушения законодательства Республики Абхазия. Аилатәара иалахәыз азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ахҭысқәа рзы ирымоу аинформациеи урҭ рыла аус еилыргара ахьынӡанаргахьоу, насгьы азинтә шьаҭа ахьынӡарымоу иазааҭгылеит. Недавно произошло событие в городе Гагра относительно, в отношении, вот вы слышали, связанное с сотрудниками милиции. Значит, 16 ноября произошло это событие, и в ходе самообороны здесь очень часто употребляют такой термин, что произошло убийство, но со всей ответственностью заявляю вам, что я с первого дня был вовлечен в этот процесс. В городе Гагра возбудили уголовное дело, и в настоящее время проводятся следственные действия. Значит, у сотрудников милиции, управления уголовного розыска, Министерства внутренних дел и по Гагрскому району была информация о готовящемся преступлении в отношении их коллег. А именно, есть такой сотрудник Читанава и начальник уголовного розыска Шванба, который, один из них сегодня в настоящее время отстранен от работы. Это Читанава. Значит, у сотрудников милиции была информация, что граждане Кетия и Хагуш готовят убийство. Более того, на сегодняшний день имеются СМС-сообщения, которые поступили в прокуратуру города Гагра, где мы видим, что они абсолютно добыты законным путем. И у нас имеются на сегодняшний день две записи из камер видеонаблюдения, о которых сегодня никто не знает и никто не видел, как происходило это событие. Жәлар реизараҿы излацәажәоз азҵаарақәа ируакхеит адепутат Валери Агрба абџьар ихы иаирхәеит, дхысит ҳәа асоциалтә даҟьақәа рҿы аларҵәара зауз аинформациа. Адепутат азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рахь ихы нарханы, ари ахҭыс азы амасатә информациа ахархәагақәа рыла ахҳәаа аҟаҵара шәахыццакит ҳәа шиԥхьаӡо иҳәеит. Какие были мотивы? Кто или что вынудил вас, как прокурора города, нарушить все основополагающие принципы уголовно-процессуального права, Конституцию и закон о статусе депутата, выступив на телевидении, оклеветав меня, депутата, используя средства массовой информации, на основании заведомо ложного доноса в отношении меня, не имея никаких материальных, никаких производственных действий процессуальных вы не провели, никаких оперативно-розыскных мероприятий вы не провели, вы даже не удосужились уведомить меня, как депутата парламента, О том, что в отношении меня начата какая-то, не то что произведена, вообще начата проверка. Этот вопрос согласовывался со мной в Генеральной прокуратуре, прокурором города. В какой форме представить информацию общественности. И точно в той части, в том объеме, в котором она была представлена, я считаю это абсолютно объективным и абсолютно законным. С учетом того, что из Управления внутренних дел в прокуратуру города поступили материалы с рапортом об обнаружении признаков преступления и с постановлением о предоставлении результатов оперативно-розыскных мероприятий, из которых усматривалось, что вы, находясь в этом месте, в такое-то время, демонстрировали и держали в руках пистолет, о котором вы, кстати, не заявили, когда давали пресс-конференцию Барс мира. Я понимаю, что вы это тоже умышленно упустили, этот факт, да. Вы это нам потом уже заявили об этом, когда мы вас пригласили в прокуратуру и продемонстрировали вам съемку видеозаписи, да. И с учетом вот этих материалов прокурор города имеет абсолютное право на любой стадии проверки, доследственной проверки или в рамках уголовного судопроизводства предоставлять общественности информацию ровно в таком объеме, в каком он считает необходимым и целесообразным. Еще хочу добавить по этому поводу. Никто не говорил, прокурор не утверждал, прокурор на тот момент, когда выступал, он не утверждал, что мы, прокуратура считает, что вы стреляли. Он ровно в точности сказал, что согласно тем сведениям стрелял депутат парламента Агрба. Но это подлежит еще дополнительной проверке, которая у нас до сих пор длится. Адепутатцәеи азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи излацәажәоз азҵаарақәа рыбжьара аимак-аиҿак зхылҿиаауазгьы ыҟан. Изаамҭанытәиим асессиа аилатәара анаҩс ажурналистцәа аламырхәӡакәа имҩаԥысуан. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.